Perkenalkan, nama saya Vidya Marzalina Purwantika, NIM P17311214066. Perkenalkan, nama saya Tias Alfi Karuniriati, NIM P17311214067. Perkenalkan, nama saya Wadijah Nafisa, NIM P173112141068. Saya Intan Karisma Destiana, NIM P17311214069. Perkenalkan, nama saya Laura Sofia Rizkayana, NIM P17311214070. Perkenalkan, nama saya Rahma Lia Agustin, NIM P17311214071. Perkenalkan, nama saya Aulia Nabila Sabri dengan NIM P1731121141072. Perkenalkan, saya Teza Ibrahim Putri, NIM P17311214073. Di sini kelompok kami akan mempraktekkan etika batuk yang baik dan benar. Etika batuk adalah tata cara batuk yang baik dan benar dengan cara menutup hidung dan mulut dengan tisu atau lengan baju. Hal ini berguna untuk mencegah penyebaran bakteri atau virus ke udara sehingga tidak menularkannya kepada orang lain. Hal ini wajib diperhatikan saat seseorang sedang batuk atau bersin. Mencegah penyebaran suatu penyakit secara luas melalui udara bebas atau droplets dan membuat kenyamanan pada orang di sekitarnya. Droplets tersebut dapat mengandung kuman infeksius yang berpotensi menular ke orang lain di sekitarnya melalui udara pernafasan. Penularan penyakit melalui media udara pernafasan disebut airborne disease. Etika batuk sangat efektif untuk menghindari penyebaran penyakit menular yang disebabkan oleh air liur yang dapat berterbangan di udara. Selain itu, cairan yang mengandung virus tersebut juga dapat menempel selama berjam-jam pada benda yang terkontaminasi. Maka dari itu, ketahui cara yang dapat dilakukan untuk menerapkan etika batuk. Alat dan bahan yang dibutuhkan adalah: yang pertama, kita siapkan tisu. Lalu ada sabun. Selanjutnya kita membutuhkan air mengalir. Ada gel pembersih tangan. Yang terakhir kita membutuhkan masker. Langkah-langkah ketika akan batuk atau bersin. Yang pertama, bila Anda merasakan batuk atau bersin, segeralah berpaling atau menjauh sedikit dari orang-orang di sekitar Anda. Selanjutnya, tutuplah hidung dan mulut Anda dengan menggunakan tisu atau sapu tangan atau lengan dalam baju Anda, bukan menutup mulut dengan tangan terkepal. Selanjutnya, segera buang tisu yang sudah dipakai ke dalam tempat sampah dan cucilah tangan dengan menggunakan air bersih dan sabun atau gel pembersih tangan, dan bila perlu gunakan masker. Dengan mengetahui teknik efektif dan etika ketika batuk, kamu dapat mencegah orang lain untuk terserang batuk atau bahkan lebih parah. Pastikan selalu melakukan hal-hal tersebut pada kehidupan sehari-hari. Cara ini juga dapat memastikan orang-orang yang kamu sayangi di rumah selalu terlindungi dari penyakit berbahaya yang penyebarannya melalui batuk atau bersin.